Ngavana wa mbere aja Meru Peter Gatirau Munya ethirwe agitungata kwa gipindi kimwe. Kiraitu niwe atungata rimwe, na nandi ni kagita ka ngavana umweru Kawira Mwangaza gutongeria. Atongeria bairi bau mbere bethirite bakigwatira kanya kau ngavana kibindi kimwe o muntu, untu buria kuringana na katiba, ngavana no atungate kwa ibindi biiri, untu bubu bukioneka ta ugambi bwa Ameru ati muntu ethiritwe agikarira giti giki kia ungavana kwa gibindi kimwe aki. Indi kiri kaunti muturi ta ya Tharaka Nithi, Njuki ni ajukitie kibindi kia biiri. Kiuria kiria kinene ni kwethirwa juju ni mutugo jugatura kana ni atia bungwa bugukara. Kuringana na katiba ya Kenya na kinya injeru iria yaretire ugai bwa mainya maturene na kwongera iti bia gisiasa nthigurune, giti kia ungavana no gikarirwe ni muntu umwe miaka 10. Kuri na mangavana baria bakaririte giti giki kwa ibindi biiri, na kuri bo bakwambiriria kibindi kia biiri. Martin Nyaga wa Mbora wa kaunti ya Embu, Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Josephat Nanoku wa Narok, Alfred Mutua wa kaunti ya Machakos, Jackson Madago wa Uasin Gishu, Kivutha Kibwana wa Makueni, Okoth Obado wa Migori, Samuel Tunai wa Narok, Rasanga Amoth wa Siaya na Patrick Kaemba wa Trans Nzoia, amwe na bangi. Mugaru na bubu, ndene ya kaunti ya Meru guti ngavana wathurwa wajukia kibindi kia biiri, kinya uria umarukite Kiraitu Murungi. Kuringana na aringi kura, atonoka njarene ciawe. Kiria mbuga kierikanaga ni gucunua kathanju ka rwikumia rwawe atacindwa kuuma arambiriria gucwa iti bia gisiasa. Na Meru iji, kethira kuri muntu uturite siasene nkuruki ya bangi, ni ubukwona Kiraitu Murungi. Uni nkarite kwinya nkuruki ntwangaine. Nimekaa huko na ntashindwa kura no ntuku imwe. I've never lost. Na inya 2022 ntishindwa. Ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru Peter Gatirau Munya kinya we atona kibindi kia biiri. Niwe wari ngavana wa mbere katiba injeru ikwambiriria kuritithwa ngugi 2013. Niwe nkuruki wonanirie uria kaunti yumba gwitithwa na mbere. Munya ni uria unthu gatigati kawe na Kiraitu butiumbaga kwithanwa. Bakethanagia, indi njira no iria ya kumeneria uria ungi. Mukea kunenkera kura gangsters, musipatie kura ya Kenya kuongoza Kenya watu ambao wanajulikana kwa njia ya ufisadi, hakuna sifa ingine wako naye. Ngavana muthure Kawira Mwangaza, uria ukatha miaka ingi 5 ijite, kinya we agekirwa ratirine ni Mumiru kenda bona kwethirwa agacoka kibindi kia biiri. Gwakara uju, niwe ukethirwa ari ngavana wa mbere kwatha miaka 10 Miru. Riri ni igamba Mumiru agitire ni gukira na gwetera. Nontu 60 bilioni iciejete Miru, ni akuru bang'ana ba Saba King'ang'i atethetie bauma kwacu beta gwita biashara. Imbi igutuma King'ang'i ainaina atigwetera tucemania ndebene? Maureen Kinya, Weru Wikendi.